Ɣef l'intelligence. L'intelligence, tagi ara Ruḥ kan, ruḥ, maɛlic. Neɣ tagi l'intelligence, nnan-ak zzman yiwen d sselṭan. Alors, yesɛa l'entourage-nni-ines, yesɛa yiwen i t-yettmuqul, yeɛni, yettmuqul, icekk deg-s belli yesɛa l'intelligence kter n wiyaḍ-nni, yebɣa ad t-yexdem d lbarḍarwan-ines. Mais ur iṣenɛa ara, ur yetɛekked ara. Ur itebbet ara. Ilaq-as ad itebbet, ilaq-as ad iẓer. Ixdem-as, itesti, amek ara t-itesti, yesnejmaɛ-d akk l'entourage-nni-ines n wigad-nni, asmi ten-id-yesnejmaɛ, ixdem-d yiwen n lqanun, ayen yesɛa winna d lemlak-ines, ikkes-as-ten, yerra-ten-id ɣef yisem-is sselṭan. Asmi d-ffɣen seg unejmaɛ-nni, winna yuɣal ɣur-s, yuɣal ɣer sselṭan, yenna-yas sselṭan, yenna-k ad txedmeḍ akkagi, d lbaṭel. Amek akkagi? Lḥaǧa yellan d lemlkiya-inu, d ayla-w, ad tawiḍ keččini, yeɛni, anida yella lḥeqq-agi, wagi d lbaṭel wagi. Yenṭeq sselṭan-nni ɣur-s, yenna-yas, ah, bon, yenna-yas yiwen am keččini, la tkeffuḍ awal zdat sselṭan-inek, aya, rret-t ar lḥebs, ttaket-as aɣrum d waman, pas plus. Rran-t ar lḥebs. Yuɣal meskin yendem. Yendem deg wayen ixdem. Yuɣal ad d-yettceggiɛ sselṭan, ad d-yettceggiɛ, ad d-yettceggiɛ, wlidi, semmeḥ-iyi, aql-i tubeɣ, maɛlic, tewwiḍ ayla-w, maɛlic, ḍelq-iyi, kada men kada. Yerra-t lǧen, sselṭan-nni d lǧen, yugi akk ad yesṭar. Yugi akk ad yesṭar. Yerra-t d ameggar, akken i qqaren. Armi d yiwwas, ceggɛen ɣur-s. Iceggeɛ, ansi ceggɛen ɣer sselṭan-nni, asmi wwḍen wigad-nni, nnan-as sselṭan, ma ulac uɣilif, ssid-agi atan itub, atan kada, ad ak-iqqar maɛlic. Tura ma ulac uɣilif, mada bik. Aɛfu fell-as. Serreḥ-as. Ih, xlaṣ, aɛfu fell-as. Yenna-yas ad as-serrḥeɣ lameɛna condition. D acu la condition? Yenna-yas ad yi-d-yawi taserdunt ur nelli ara akk ɣef ṣṣifa n tserdatin. Yuɣal fcilen, amek i ak-d-yawi taserdunt ur nelli ɣef ṣṣifa n tserdatin? D lmuḥal wagi. Amek i ak-d-yawi kada men? Yuɣal asmi d-uɣalen ar winna, nnan-as a weddi, lɣaleb, kada men kada, yefka-yaneɣ-d yiwen n ccerṭ, kada men kada, ad sen-iqqar efket-iyi-d d acu, init-iyi-d, a wlidi, ur tezmireḍ ara, d lmuḥal i d-iḍleb, ini-as init-iyi-d lmuḥal-agi. Asmi d as-d-nnan, nnan-as a weddi, la k-d-iqqar ad as-d-tawiḍ taserdunt ur nelli ara akk ɣef ṣṣifa n tserdatin. Ini-as ih, ad as-tt-id-awiɣ, ini-as kan ad yeḍleq. Amek kan, ini-as d ccɣel-iw, mačči d ccɣel-nwen, ruḥet ɣur-s, init-as ad yeḍleq, ad as-tt-id-awiɣ. Asmi uɣalen ɣer sselṭan, nnan-as a weddi, aql-ak ad k-tt-id-awiɣ, ḍleq-iyi kan, hada ma kan. Ini-as ḍelqet-as. Asmi d as-d-ḍelqen, yeqqim ssmana neɣ d 10 ayyam, yuɣal iruḥ ar wigad-nni, iceggeɛ-ten ɣer sselṭan, ini-as ẓra, ini-as ad truḥem tura ar sselṭan, ad as-tinim taserdunt-nni akken i d-iḍleb, atan tewjed. Milmi d as-ihwa ad d-iruḥ ad tt-yawi. Milmi d as-ihwa ad d-iruḥ ad tt-yawi. U beṣṣeḥ ur d-yettruḥu ara ass n lḥedd, ass n tnihin, ass n ttlata, ass n larebɛa, ass n lexmis, ma tuɣal, skifa yerra-as, yuḥeqqa kada men kada. Ini-as d kečč i ḥwaǧeɣ, ɛla slama-inek, yufa-t d winna. Fehmeḍ tura? Ya, fu Rebbi, a Dda Lmulud, baraka.